Чиит фермер Валерий Кольчиков хыра тоғызынаң ікінҷі чылы айғас парир. Пастап ол тастал парған чирлерде от ӧскірген полған. Аның сылтаанда пӱӱл хыраларынаң ікі хати от алып аларға пӧгінче. Прай 55 гектар салғабыс. 10 гектар пуғдай салғабыс, халған прай солы салғабыс. Ну, 20 гектарын урун аларға салған полғабыс, а халған отха. Ізіглер пол, от чазыда ӧспеен, приходится иди сеять поларға урун, нимені, отха. Тастал парған хыраларны айландырып, мында тоңастығларны ӧскірері ниик ле тоғыс нимес. Иң пастап идінҷектерге чирде тоғынарға техника кирек полча. Азахха турчатхан чонға тізең, анзы уғаа сидік пілдірче. Аннаңар аалдағы фермерлер удур-тӧдір хабазып, агрегаторнаң орнасчалар. Сӱткӱ горючийні садызып алар ӱчӱн малларын садығға позытчалар. Хорадығларны синдіріп, кӧп ӱзӱрлирге килісче. Ікі трактор пар, хыра тартчаң «Беларус» и ДТ, и салдылар пар, и БДТ пар, чирде тоғынарға. Сеялканы аалда таныстардаң, фермерлердең сурап алчабыс, орнасчабыс. Читпинчеткен техника ол сидіктеністің чардығы ла. Хыра тоғызының ӧӧні чирні орта маниры полча. Иң пастап аны санға алып, 20-30 чыл аразына минераллар хайди алыс парғаннарын сыныхтабызарға киректелче. Анаң кирек техниканаң тузаланып, чилге хаптырбас иде паза орта тартыбызар сурығ турча. Чирдегі минераллар сині хоостыра анда ӧзер культураларны таллап алза, урожай хуруғ чылларда даа турыстығ сых парары кӧрілче. Чиит фермер Валерий Кольчиков пілістіг агрономға айланып, читпестерін прай піліп алған. Килер чылда ол парлар тартып, хыразын тӧрт кизекке пӧлібізер. Анда аймах культуралар салар. Че чирні чахсы нымзатчаң наа техникаларға кӱзі читпес. Аалда хайдағ-да пар салар ӱчӱн ағаа сӱттіг малларын иттіг малларға айландырарға кирек пол парар.